outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought... Доброго времени суток, дамы и господа. С вами снова передача All That Jazz. И сегодня мы решили сменить формат передачи в связи с тем, что за окном наконец-то снежно, а у нас тепло и пахнет хвоей и кофе. Мы не будем рассказывать вам про двух выдающихся джазменов. Вместо этого поделимся с вами новогодними пластинками, которые создают теплую, добрую атмосферу даже в самый холодный зимний день. Поэтому наряжайте елки, включайте гирлянды, заворачивайтесь в пледы и зажигайте камины, если они у вас есть. Мы начинаем. И я начну с полуриторического вопроса. Кто из джазовых музыкантов у вас больше всего ассоциируется с Новым годом и Рождеством? Готов поспорить, что большинство любителей джаза во всем мире ответят Фрэнк Синатра. Пластинка 1957 года не первый его holiday альбом. Он уже выпускал рождественские песни в 40-х и сделает это еще не раз. Но именно на этой пластинке он предстает во всей красе. Oh, by gosh, by golly, it's time for mistletoe and holly. Tasty pheasants, Christmas presents, countrysides covered with snow. Oh, by gosh, by jingle, it's time for carols and Kris Kringle. Overeating, merry greeting from relatives you don't know. Then comes that big night, giving the tree the trim. You'll hear voices by starlight, singing a Yuletide hymn. Oh, by gosh, by golly, it's time for mistletoe and holly. Fancy ties and grandma's pies and folks stealing a kiss or two as they whisper Merry Christmas to you. Лично мне Синатра всегда нравился чуть меньше, чем его сотоварищи по крысиной стае Дин Мартин и Сэмми Дэвис-младший. Но именно слушая такие записи, невозможно не попасть под обаяние его глубокого, обволакивающего голоса, который словно заполняет собой все окружающее пространство. Oh, by gosh, by golly, it's time for mistletoe and holly. Fancy ties and grandma's pies and folks stealing a kiss or two as they whisper Merry Christmas to you. Пластинка богато аранжирована и звучит настолько торжественно, что как-то неловко даже ставить ее фоном для повседневных дел. Уже на второй песне ощущения такие, словно пришел на званый вечер в сандалиях на носки. Не то чтобы я когда-то так делал, конечно, то есть не из личного опыта, но, думаю, ощущения похожие. Вот устраивать под нее праздничный ужин – это пожалуйста. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Хотя, возможно, это я один такой. Но просто послушайте этот альбом и гарантирую, вы ощутите рождественскую атмосферу, где бы вы ни находились. И уж если мы вспомнили про Синатру, без Дина Мартина никак не обойтись. Рождественских альбомов, в отличие от Синатры, у него всего 2. Зато каких! Winter Romance вообще практически идеальная зимняя запись, даже без привязки к празднику, под которую приятно просто гулять по снежным улицам и паркам. Моя бы воля, и эта пластинка звучала бы на всех горнолыжных курортах. Законодательно.
It's a marshmallow world in the winter when the sun comes to cover the ground. It's time to play. It's a whipped cream day. I wait for it the whole year round. Those are marshmallow clouds being friendly in the arms of the evergreen trees. And the sun is red like a pumpkin head. It's shining so your nose don't freeze. Oh, the world is your snowball. See how it grows. That's how it goes whenever it snows. The world is your snowball just for a song. Get up, move it along. А альбом 66-го года совсем другая история. Как вспоминал его сын, это единственная из всех записей отца, которая играла у них дома. Несмотря на то, что многие стандарты аналогичны тем, что вы только что слышали на альбоме Фрэнка, Мартин спел их абсолютно по-другому. Там, где Синатра брал глубиной и эпичным размахом, интерпретации Дина кажутся более камерными и теплыми. Don't play. The jingle bells are jingling, the streets are white with snow, the happy crowds are mingling, but there's one thing that I know. I'm sure that you'll forgive me if I don't enthuse. I guess I got the Christmas blues. I've done my window shopping, there's not a star I've missed. But what's the use of stopping when there's no one on your list? You'll know the way I'm feeling when you love and you lose. I guess I got the Christmas blues. When somebody wants you, somebody needs you, Christmas is a joy of joy. But friends, when you're lonely, you'll find that it's only a thing for little girls and little boys. May all your days be merry, your seasons full of cheer. But till it's January, I'll just go and disappear. Oh, Santa may have brought you some stars for your shoes, but Santa only brought me the blues. Those brightly packaged tinsel covered Christmas blues. Альбом Синатры – концентрированная доза рождественской атмосферы. Альбом Мартина – старая пластинка, поставленная на патефон, пока наряжается елка. А это тоже, согласитесь, немало. Говоря о классиках, мне все же трудно оставить без внимания Бинга Кросби. Ведь, как заметил один из рецензентов, этот исполнитель является для рождественской музыки тем же, чем Иисус для самого Рождества. Его знаменитая интерпретация мечтательной баллады Ирвинга Берлина «White Christmas» вдохновила других исполнителей записать собственные версии, сделав эту вещь абсолютной классикой. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright.
Christmases be white. Спустя 7 десятилетий его вокальный стиль по-прежнему остается эталоном элегантной легкости и высокой сентиментальности. Оригинальный альбом «Merry Christmas» был выпущен в 1945-м, а в 1986-м с номерами из 50-х был выпущен на CD под названием «White Christmas». В самом альбоме явственно ощущается ирландско-католическое начало, но есть и другие, как, например, композиция в гавайском стиле. Впрочем, это разнообразие не скрывает узнаваемого стиля самого маэстро, который здесь однозначно великолепен. И, разумеется, еще одна пластинка, о которой нельзя не вспомнить – Magic of Christmas Нэта Кинга Коула. До ее выхода в 1960-м Коул уже успел выпустить ряд рождественских синглов, а вот альбом в итоге стал единственным в его дискографии, полностью посвященным этому празднику. А можно я тут влезу со своим предупреждением? Зритель, будь осторожен. У Нэта Кинга Коула есть пугающая привычка смотреть с экрана тебе прямо в душу. Слабонервным просьба удалиться. Is over. It's time to call it a day. They burst your pretty balloon and taken the moon away. It's time to wind up the masquerade. Just make your mind up. The piper must be paid. The party's over. The candles flicker and dim. You danced and dreamed through the night. It seemed to be right just being with him. Now you must wake up. All dreams must end. Take off your makeup. The party's over. Венчает его, конечно же, A Christmas Song, ностальгическая вещь, написанная за 1,5 десятилетия до этого пианистом Мелом Торме. К трио Коула на сей раз добавлены струнные, и его голос, непревзойденный сам по себе, еще более подчеркивает сентиментальные мотивы праздника. Песня стала своего рода вечным хитом и визитной карточкой Нэта. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. Что касается остальных композиций, то тут многое зависит уже от личных предпочтений. Хотя почему-то кажется, что Коул мог бы сделать отличную версию той самой White Christmas. И все же, особенно если говорить о балладах,
Альбом воспринимается цельно, а классика прекрасно вписывается в вокальный стиль Нета. Отличных рождественских и новогодних альбомов так много, что все в один выпуск не уместишь. Но мы и не будем. Вместо этого заходите к нам в группу в четверг, 25 декабря, и вы сможете увидеть вторую часть программы, где мы расскажем еще о нескольких менее известных, но не менее талантливых записях. Кроме того, в группе будут появляться рождественские и новогодние альбомы. Спасибо Кошкиной пижаме, студии Угол Рекорд и Поливизору. До встречи! On a cold winter's night that was so deep.